Bibliya uşaklara deyni. Eni baalantı. Zahariya hem angel Allahın binasında. Bir kerä Zahariya yapardı slujba İerusalimdä Allahın ayozlu binasında. Açan o günnüklärdi, onun önündä göründü Saabinin angeli. Görüp onu, Zahariya pek korktu. Ama angel dedi ona: "Korkma, Zahariya, çünkü Allah işitti senin duanı da senin karın Elisaveta duuduracek sana bir ool. Sän koyacan onun adını İoan. Sana olacek sevinç hem çoyu sevineceklär onun duumasına, neçinki Saabinin önündä o olacek kuvetli. O içmeyecek şarap hem Ayoz Duhlan dolacek taa anasının karnısında. İzraillilerin çoyunu döndürecek Saabi Allaha." Ama Zahariya inanmadı angelin laflarını da dedi: "Nasıl bän inanayım, ani bu dooru? Bän ihtärım, karım da benim büük yaşta." Angel dä cuvap etti: "Bän Gavriil, Allahın önündä duran. O beni yolladı bu haberi sana getireyim. Benim laflarıma inanmadıın için sän lafedämeyecän da susacan, taa bu iş gerçekleşmeyincä."